ukufunda besebancinane, bafundiswe, baqiniseke nge-languages zabo. Ngoba into efumanisekayo ngoku, abantwana abakwazi ufunda. Abakwazi ufunda ngoba khange bafundiswe besebancinane. Nabantu abadala bayasokola nabo ukufunda ngenxa yoba khange kubekho kufundiswa, kubekho isiko lokufunda njengesiNgesi. So into inokwenza uba kuqiniseke abantwana uba nabantu babakwazi uqiniseka ngolwimi lwabo, kunyanzelekile uba kubekho isiko lokufunda njengesiXhosa nesiZulu njalo njalo. IsiNgesi ufumanisa uba iincwadi ezininzi nasesikolweni nabantwana bafunda nee-textbooks zesiNgesi, yonke into umuntu ufanele ayiguqule. So loo nto leyo yenza nababhali ababhala ngolwimi bangakwazi ukuthetha, ukuthengisa nencwadi zabo ngoba abanabafundi, bayakhalaza nabo bathi noba babhalile iincwadi zabo, iincwadi zabo azifundwa ngoba abantu abafundi, abantu abathetha ulwimi, kodwa abathetha isiNgesi bayasifunda. And loo nto yenzelwa ngenxa yokuba akufundiswa. So xa ungafundiswa usebancinane, uqheliswe ukufunda, izawuphinde loo nto leyo kungabikho neencwadi ezifundwayo, ngoba abantu abaqhelanga. So loo nto nasemakhaya abazali abafuni abantwana babo, abanye abantu abazali abafuni abantwana babo bathethe isiXhosa. Kwiqonga lenu nibalasela ngokuphembelela imisebenzi yobugcisa, ukubhala, ukuphanda nokuvula amathuba ngeelwimi zemveli. Ungakhuthaza uthini mayelana neentetho ezitheni zokuba icandelo lobugcisa liqaqambisa nje igama lomntu ashiyeke engenanzuzo esisigxina? Indaba ye-arts yona kuthiwa khe ndathetha nomntu we-Afrikaans, sithi abantu be-Afrikaans babekade besapotwa ngurhulumente wabo. Kumathuba ngaphambili. Ngaphambili. Kodwa ke kwathi uba isuke loo nto leyo, bahlupheka. So ngoku ithethe loo nto leyo uba kuthiwa into ye-arts ibalulekile uba ewe urhulumente kubekho ii-grants ezikhoyo ezinikwayo ezizoseka abantu ababhalayo njalo njalo zibekho, kodwa kubalulekile nabantu bakwazi ukuzimela ngokwabo ngoba xa kutshintsha imeko kuzawuphinda kuqalwe phantsi futhi. So abantu fanele kubekho ii-grants, kodwa kubalulekile at the same time uba abantu bakwazi ukuzenzela, kungaxhonyekwa kakhulu apha urhulumente. Xesha linomona, sibamba ngazibini sikhe. Kwezemidlalo bese kuba intshatsheli